Chip, monitor chip. Pakai satu power pack ya? Oke. Nanti kalau lassingan jangkar depan sudah dibuka, langsung hibop aja ya. Oke. Lantai tiga lurus, up and down. Oke, up and down. Satu dulu. Satu dulu. Anchor up. Anchor up. Depan kalau ini, langsung aja dulu ya. Nanti, di sana mau pakai. Di 255. Oke, steady ya. Terus yang tiga selanjutnya kasih turun. Gimana? Bosen, bosen. Apa ya? Full ahead.